Рәшит Назаров. Дуслык. Дустар булу яшәү генә түгел, бер-береңдә башынан һыйпашып. Дуслык йөрәк эше, уга ниңә татлы һүҙҙәр әйтеп һыйлашып. Дуслыгыңдың ниндәй икәнлеген кылган кылыктарын күрһәтер. Олологон хистең беҙ үлсәйбеҙ өлкәнлеге менән хеҙмәттең. Ҡыйыҡ баҫҡан һинең бар аҙымды күрмәҫ тимә дуҫтың күҙҙәре. Ишетерһең шул саҡ уның асы, әммә бик-бик яҡын һүҙҙәрен. Юҡ, дуҫлыҡ ул бары шарап эсеп йырлау ғына түгел табында. Дуҫлыҡ тыуа, үҫә һәм сыныға көрәш яландары янында. Ысын дуҫтар, бәлки ғүмерендә лә дуҫым тиеп һиңә һүҙ әйтмәҫ. Әйтмәһендәр, тик бел, ул һүҙ йәшәй иң йылы хис булып йөрәктә. Һәр уҡыған китап һинең яҡын дуҫыңа, серҙәшеңә әүерелә. Ҡайһы берҙәре менән һин мөхәббәт тураһында сөкөрҙәшәһең, икенселәре һине фәлсәфә донъяһына сумдыра. Ҡайһыларының яурынына ятып илайһың, ә бәғзеләре менән ҡулға-ҡул тотоношоп шатланаһың. Ни тиһәң дә, бер китап та һине битараф ҡалдырмай. Ошо аҡ ҡағыҙҙа яҙылған ҡара һәр бер хәреф, һәр бер ҡара нөктә һинең йөрәгеңдә онотолмаҫлыҡ, үҙе генә белгән эҙҙәр ҡалдыра. Ҡәҙерле дуҫтар, мин һеҙҙе 24 майҙан 26 майға тиклем барған китап байрамына ысын күңелдән саҡырам.